here. You know baby. Check my style. Yeah. Ku mulai angkat suara keras setelah kulihat kau bergaya lewat di batas. Cuma bisa bergaya padahal gak punya kreativitas. Dasar sampah yang akunya punya kelas. Diriku beringas, tegas, tak bisa kau cerna. Karena otakmu kosong, cuma bisa bersuara. Omonganmu dusta, tak bisa dipercaya. Mending lo mati sana, pergi jauh ke neraka. This is Lil-EmKa. Check man. What's up? What's up? What the fuck bullshit? Itu kata yang sesuai sama dengan nanti kalau yang banyak kamu buang. Tiap ku dengar bacaan lirik lo itu bikin perutku mual. Lo itu jawab tapi kelakuannya binal. Ku berdiri sendiri di sini dengan berani. Kalau lo punya nyali ayo datang kemari. Kita battle face to face dengan skill tinggi. Ku takkan mundur walaupun cuma seinci. Yeah, pecundang itu bukanlah gayaku. Karena pemenang itulah karakterku. Yeah shit, jangan hanya bullshit. Replay my word, let's move it. Oke. Karakter pemenang ku teriak dengan lantang. Mungkin ku masih baru bukan berarti ku lancang. Skillku bisa diadu, ku siap untuk ditantang. Beradu kataku siap lewati semua penghalang. Jangan ngaku diri rapper kalau cuma bisa bergaya. Kalau bergaya, anak baik pun juga bisa. Kata-kataku jelas, jelas kita berbeda. Kalau lo gak tahan bilang aja sama mama papa. Yeah, ku siapkan lirik sebagai amunisi. Ibarat pistol di tangan, pegang dua sisi. Kelakuan lo tolol gak bisa dipungkiri. Kalau lo punya metal kesini ujung gigi. Adrenalinku semakin meningkat. Kalau lo berani ayo balas lagu ini dengan Jerman. Tapi ku yakin lo itu emang gak punya bakat. Dasar keparat yang bisanya cuma plagiat. Kau terdiam terpaku otakmu buntu. Skill sebatas tai kuku. Lirik rancu milikmu. Cuma ngebahas masalah itu meluluh. Sebelum maju sana buru-buru pasang rompi anti peluru. Sebab 1000 misil datang menyerbu ke arahmu dari segala penjuru. Yeah. Gue gak perlu kau buat mengkoreksi isi puisi gue yang penuh intimidasi. Beda interpretasi tentang hip-hop ngebikin kreasi. Tiap MC beda konfigurasi. Gue gak bikin lirik evokasi untuk menjaga eksistensi diri atau nyari legitimasi. Gue cuma berimprovisasi tiap hari dengan ngisi skill bagai amunisi. Yeah, bitch, what's up?